Muy bien. Agarrado el hilo que está atrás ahora y te lo llevo para comer. Otra. Tengo una filmación acá. Bueno, ya está. ¿Por qué lo cerrás? Espera. No. Tengo una filmación. A ver. Tiene esta máquina que tiene. Cuando lo reproduzco lo paso a la computadora después. No sé si tiene poco volumen o qué. Y tiene un volumen bajito. Sí. Toda. A lo mejor lo tenés para regular. Espera.